Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Нохчийчохь дронаш дина тӀелатарна тӀаьхье, хьиджабаш тӀехула депутатийн къийсамаш, Эшаевн таӀзар, хийцаза дитар. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 97-чу подкастехь. И дӀахьош ву со, Эрсно Казбек. Салам-маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш маьрша далахь, хӀоттае кхунна лайк, язъе комментареш шаьш ладоьгӀначохь. ТӀаккха дуккха а нехан таро хир ю тхан подкасте ладогӀа. Ткъа хӀинца керланаш. Украинехь буьззинчу барамехь тӀом болабелчхьана, дуьххьара дронаш тӀелатар дина Нохчийчохь гӀадужу-беттан 29-чу дийнахь Ӏуьйранна. И тӀечӀагӀдина меттигерчу Ӏедалша. Цхьаьнатоьхначу Ӏарбойн Эмираташкахь, Бахьрайнехь хиллачул тӀаьхьа оцу дийнахь Соьлжа-ГӀала юхавирзира республикан куьйгалхо Кадыров Рамзан. Юьхьанца цо дӀахьедира, тохар бахьана долуш Гуьмсехь йолчу Оьрсийчоьнан спецназан университетан дозанна тӀера яьсачу гӀишлонна тховна цӀе яьлла аьлла, цхьа а стаг вийна ца хилар билгалдоккхуш. Оьрсийчоьнан спецназан университет РУС Украине тӀаме хьажо лаамхой олу нах кечбен коьртачу центрех цхьаъ ю. Кхузахь Ӏамош бу Оьрсийчоьнан тайп-тайпана регионашкара гулбен йолахой. Цу хьукматан куратор ву Кадыров Рамзанан кӀант Адам. Университет Путин Владимиран цӀарах ю. Цо билгалдоккху тӀеман пропагандин агӀор и Нохчийчоьнан куьйгаллин мехала хилар. Кавказ.Реалии редакцино бохам хиллачу меттигехь даьхна суьрташ зийна динчу хьесапашца цӀе ялар бахьана долуш РУС-ан административан гӀишлон тхов берриг аьлча санна бегна бу. Кху шеран марсхьокху баттахь Оьрсийчоьнан президента тӀеийцира цигахь. Хетарехь мел кӀезиг, цу гӀишлонан цхьа дакъа баккъала а даьсса хилла. Цуьнан ма-дарра бахьана хууш дац. Хетарехь, и тодеш хилла. Динчу тохарна лаьцна шен резиденцера дуьйцучу Кадыровс дош делира, бекхам бийр бу ша аьлла. Цо дӀахьедира, тӀам тӀехь болчу нохчийн буьйранчашна омра дина ша йийсаре баьхкина украинхойн эскархой бай аьлла. Нагахь санна и омра билгалдина делахь, цо дохош ду дуьненан юкъара низамаш. ТӀеман зулам динчу санна хьесап дан а тарло цунна. ГӀадужу-беттан 29-чохь Нохчийчоьнан куьйгалхочо зорбане яьккхира Гуьмсехь динчу тӀелатарх лаьцна рогӀера пост. Цо дӀахьедира, тӀелатар бахьана долуш иттех герга украинхойн йийсархой велла аьлла. Дуьйцу Оьрсийчоьнан спецназан университетан дозанна тӀехь латтош бара уьш бохуш. Регионан куьйгалхочо Кадыровс цхьа а тоьшалла ца далийра цунна. Киево комментари ца йина цуьнан дӀахьедаршна, ткъа тӀелатар динчул тӀаьхьа яьхначу видеош тӀехь гуш билгалонаш яц цигахь йийсархой латтийна хиларх я байина нах бу аьлла. ГӀадужу-беттан 30-чу дийнахь делкъал тӀаьхьа Нохчийчоьнан куьйгалхочо дӀакхайкхира, ша бийр бу аьлла бекхам хӀинцале кхочуш хилла аьлла. Цо дийцарехь, Оьрсийчоьнан эскаро тохар дина Киевера ВСУ-н коьртачу штабан дронаш лелочу центрна Гуьмсехь динчу тохаршна дуьхьал. Кадыровс зорбане даьккхира тхов боьхначу гӀишлонан сурт. Изза сурт гучуделира тахана Ӏуьйранна Z-пабликаш олучу зорбанехь а. Украино тохар дина хилар тӀечӀагӀдина дац. Официалехь Киево шена тӀе ца эцна Оьрсийчоьнан спецназан университетан тӀелатар дар. Украинан масех хаамийн гӀирсо къайлахчу сервисийн цӀе ца йоккхучу хьосташна тӀе а тевжаш дӀахьедира, дрон Дагестанера я ГӀалгӀайчуьра хьажийна хила тарло аьлла. Оьрсийчохь уггаре йоккхачу Wildberries маркетплейсан гонахь иккхинчу бизнесан конфликтца доьзна хила тарло бохуш къедораш а деш. Луларчу шина республикерчу лакхарчу даржахошна дуьхьал лаьтта Нохчийчоьнан куьйгалхо оцу девнехь. И верси тӀечӀагӀйина яц йозуш йоцучу хьосташкара. ТӀеман политикан аналисто Фёдор Юрийс Кавказ.Реалии редакцина еллачу комментарехь шеконе делира Дагестанера я ГӀалгӀайчуьра тӀелатар хила тарло бохург. Билггал хила тарлуш дерг ду, бохура цо, и тӀелатар Украино дина хилар. Я не советую никому доверять сообщениям спецслужб вообще. Къайлахчу сервисийн хаамех цхьа а теша мегар дац, и хаам муха белахь а, хӀунда аьлча церан Ӏедал дац шаьш лелочух лаьцна бакъдерг дийца, я муьлхха а хьолах лаьцна дийца. Цу кепарчу юкъараллин лелар ду иза. Суна хетарехь, хила тарло и украинхойн тӀелатар. И хила мегаш ду техникаца дуьсташ. Юха а билгалдоккху ас. Бакъ дац олийла дац, нагахь санна вай фантазица ойла яхь, и дагестанхоша я ГӀалгӀайчуьра наха дина бохург. Амма суна хетарехь, иштта хуьлийла дац. Люди, но мне это кажется крайне маловероятным. 2022 шеран аьхка Кадыров Рамзана дехар дира Нохчийчоьнан лаьмнашкахь ПВО-н системаш дӀахӀиттае аьлла. И дина я ца дина хууш дац. Ичкерин политико Закаев Ахьмада тӀаьхьо элира, Оьрсийчоьнан спецназан университет Украинан герзахойн ницкъаллин легитимехь йолу Ӏалашо ю. Цо цунах кхетира, и база уггар хьалха Кремлан интересашкахь лелош ю аьлла. Сегодняшняя территория... Суна хетарехь, Кадыров кхеташ вара, оккупаци йинчу Нохчийчохь Путинан спецназан университет кхолла волавелчхьана. И кхеташ вара, и ша вацара кхеташ, амма цунна гонера нах кхетара, и меттиг тохар дан хьакъ долуш юй. Сан шеко яц, цхьа хан яьлча, цхьа билгалчу хьелашкахь цу спецназан университете кхочур йолу тӀеман гӀирс хир буйла, амма и меттиг цхьана а кепара йоьзна яц я нохчийн къомаца, я нохчашца. Цундела суна хетарехь, и меттиг хьакъ долуш ю тохарш дан. Абсолютно легитимной целью для нанесения удара. Кху деношкахь Оьрсийчохь юха а дӀадолийра дешаран хьукматашкахь хьиджаб, никъаб лелор дехкаран хьокъехь къийсамаш. ГӀадужу-беттан 28-чохь дешаран хьукматашкахь динан духар лелорна бехкара сацам бина Владимиран кӀоштан дешаран, кегийрхойн политикан министралло. ШолгӀачу дийнахь Пачхьалкхан Думехь регионан векал Игошин Игорь цхьаьнакхийтира Нохчийчуьра депутатца, республикан куьйгалхочун уллорчу накъостца Делимханов Адамца. Цо дийцарехь, цхьаьнакхетарехь барт хилла провокацин омра юхадаккхар тӀехь болх бар. Делимхановс дӀахьедира, эзарнашкахь Оьрсийчоьнан бусалба нах бу тӀамехь дакъа лоцуш, ткъа Владимиран кӀоштарчу дешаран хьукматашкахь хьиджаб, никъаб лелор дехкар Конституцина дуьхьал ду, тӀетуьйхира цо. Цул сов депутато билгалдаьккхира: Суна кхин цкъа а дийца лаьа никъаба а, хьиджабна а юкъахь йолу башхалла. Никъаб юьхь дӀакъовлуш йолу зударийн духар ду, ткъа хьиджаб юьхь дӀакъовлуш яц. Тхо а дац никъаб къобалъеш, амма хьиджабах лаьцна аьлча, и бусалба зудчунна тӀехь динехь декхар ду. Делимхановна дӀахьедарна луьра критика йира уггар яккхийчу Z-пабликийн авторша. Церан реакци гулйина «Агентство» олучу интернет-зорбано. Къаьсттина тӀамна гӀорторечу блогерша хьехар дира Нохчийчуьрчу депутатана, хьайн низам эций нехан килсане ма гӀо аьлла. Ткъа Владимиран кӀоштан Ӏедалша къар ма ло аьлла. «Кавказский узел» зорбано билгалдоккху социал машанашкахь Владимиран кӀоштан бахархоша оьгӀазло йовзийтар шайн регионан чоьхьарчу гӀуллакхашна юкъагӀертарна. Цу девнехь дакъа лецира Дагестанера депутат Хамзаев Бийсултанс. Цунна критика йира пачхьалкхан «Россия-1» телеканалан эфирехь. Къаьсттина эфир дӀахьош волчу Попов Евгенис. Иза а ву Пачхьалкхан Думан декъашхо, иштта цхьа а Оьрсийчоь декъашхо. ГӀадужу-беттан 30-чу сарахь Телеграмехь диъ дашах лаьцна хаам язбира Поповс. Хамзаевга телефон тоьхна, цо кхерамаш тийсина, хуьлуш хуьлу. Оьрсийчоьнан дешаран учрежденешкахь бусалба динан духар дехкар таллуш хилар уггаре къийсамачу темех цхьаъ ю. Карарчу хенахь Ӏедалан Ӏагъонаш вовшах бекъабелла. Стигалкъекъа баттахь и дийцарш юха дӀадолийра Пачхьалкхан Думан куьйгалхочун гӀоьнчас Даванков Вячеслава дешаран хьукматашкахь динан духар дехкар бакъо ло аьлла кховдийначул тӀаьхьа. Мангал баттахь талламан комитетан куьйгалхочо Бастрыкин Александра кхайкхам бира, Оьрсийчохь никъабаш лелор сихонца дехка деза аьлла. Иштта комментари йира цо Дагестанерчу килсашна, синагогашна тӀелатар динчул тӀаьхьа. ХӀоразза бусалба нехан духар дехкар доьхуш кховдийчу Къилбаседа Кавказера лакхарчу даржашкахь болчу пачхьалкхан белхалоша луьра реакци йо. Путин гӀортор яра бусалба наха Украинана дуьхьал бечу тӀамехь дакъалацар хьахош. Кремло, Пачхьалкхан Думас комментари ца йо къийсамашна. Нохчийн маттахь «Нохчийн библиотека» литературин подкаст арахоьцуш ю Маршо радионо. Нохчийчоьнан гоьбевллачу яздархойн, поэтийн дахарера бӀаьрла меттигаш йовзийтина ца Ӏаш, хӀора эпизодехь шуна хезар ду шайна безачу авторийн нохчийн маттахь дийцарш а, байташ а. ЛадогӀа тхоьга йоллу платформашкахь. Язло тхан агӀонашка, хӀоттае лайк, йовзийта подкаст шайн бевза-безачарна. Картотекера гӀуллакхаш тӀехь билгалдаьккхина ма-хиллара, Оьрсийчохь уггаре йоккха исламан жайнеш арахоьцу «Умма» цӀе йолу зорбанан куьйгалхочун Эжаев Асланбекан йина кхел юхалиста а дуьхьало йина Оьрсийчоьнан лакхарчу кхело. Хьалхо террорхошна ахча латторна бехке а вина, набахтехь даккха 17 шо хан туьйхира цунна. Официалан версица, 2012-чу, 2021-чу шерашна юкъахь Эжаевс Москвахь, Туркойчохь къайлаха цхьаьнакхетарш дӀадаьхьира контрагенташца, терроризмана хьажо цаьргара ахчанаш схьа а оьцуш. Таллам кхел тешна ю «Исламан пачхьалкх» цӀе йолчу дуьненан юкъарчу террорхойн цхьаьнакхетараллин декъахошна 34 миллион сом сов дехьадаьккхина бохуш. Ткъа «Умман» зорбанах пайдецара и ахча гулдеш, дехьадоккхуш. Ша Эжаев Асланбека шена дохку бехкаш тӀе ца дуьту. ДӀахьедо, хьехош долу дӀахьежина долу ахчанаш зорбано лелочу коммерцин гӀуллакхашца лелийна дара бохуш. Эжаевн агӀоно дӀахьедо, кхел кхайкхош дукха процессуалан низамаш дохийна аьлла. Цунна буха тӀедехкина ду къайлабаьхча тешаш Бегиев Алиман тоьшаллаш. ТӀаьххьара хьахийна верг кхечу гӀуллакхехь бехке вина ву. Кхел дӀахьочохь хилла а вац. Цуьнан тоьшаллаш кхелан белхахочо дӀадийшира. Протоколехь цуьнан цӀе язйина яц. Бегиевн, Эжиевн гӀуллакх луьстуш верг цхьа кхелахо вара. Репета Константин, билгалдаьккхина ду материалашкахь. Цул сов Эжаев бехке веш вара цхьана гӀуллакхехула, амма бехке лаьррера шина гӀуллакхца. Кхело дохкучу бехкашна дуьхьало еш ГӀолоцкъа агӀонах а ваьккхира иза террорхойн дог-ойла йолуш хиларна аьлла, дуьйцу адвокат Мусаев Мурада. ДӀакхийтина ахчанаш зорбан йохк-эцарца доьзна хилла боху тоьшаллашна цхьаьнатоьхначу тоьшаллаш тӀехь кхоьллина болу бакъболу критикан мах хӀоттийна аьлла сацам бира Оьрсийчоьнан лакхарчу кхелехь. Бина сацам хийцаза битира. ГӀадужу-беттан 29-чу сарахь Венерчу Боснин Герцеговинан векалтан хьалха митинг дӀаяьхьира Нохчийчуьра яхархо Хадисова Селима Оьрсийчоьне дӀаяларна дуьхьал. Гезгмашин баттахь Туркойчуьра схьакхаьчча Сараевон аэропортехь лаьцнера иза шен жимачу кхаа бераца. Цу акцехь дакъалоцуш вара 30 стаг. Венерчу Боснин Герцеговинан векалтан хьалха Ичкерин, Украинан байракхаш, «Депортаци сацае», «Селимин маршо», «Сацаде нохчийн хьийзор» тӀехь яздина плакаташ карахь долуш. Цунах лаьцна Кавказ.Реалии сайте дийцира акци вовшахтоьхначу Австрера Нохчийн Ичкери Республикан векало Дунаева Розас. Оьрсийчуьра едда мухӀажар карарчу хенахь экстрадици ян боккхачу кхерамехь ю. Оьрсийчохь цунна тӀехь гӀийла йийр ю, кхин а адамийн бакъонаш талхор ю. Уггаре ирчаниг и е тарло. Карарчу хенахь шен кхаа берах дӀакъаьстина ю иза. Цаьрца цхьаьна Сараево схьаяана яра иза, билгалдаьккхира Дунаевас. И цхьаьнакхетар чекхдаьлча Боснин Герцеговинан векалтана дӀакхачийра резолюци. Хьалхо Дунаевас йовзийтира петици. Хадисова Селима дӀахецар доьхуш карарчу хенахь цуьнан куьйгаш яздина ду 300 гергга стаг. Оьрсийчохь Хадисова бехке еш ю Исламан пачхьалкх олучу дуьненаюкъарчу террорхойн вовшахтохараллица уьйраш хиларна. Бахьана радикалан исламан Ӏуналла дечу территорина юкъарчу Туркойчуьра дозанехь цо дукха хан яьккхира. Цу тӀехь ас дерзадо. Баркалла чекхъяллалц ладогӀарна. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк. Язло тхан канале. Подкаст арайолу аудион майданашкахь хӀора кӀирнах. Шуьца вара Эрсно Казбек. Ӏадика йойла шун.